Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atainaka sab'am minal masani wal Qur'anal azim. La tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum wala tahzan alaihim. Wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Wa qul inni anan nadhirul mubin kama anzalna 'alal muqtasimin alladzina ja'alul qur'ana idina rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Walaqad atainaka lan temen-temen paring sapa ingsun. Ingsun paring ka ing sira Muhammad sab'an ing 7 ayat. Sab'an ing 7 minal masani saking ayat-ayat Quran sing loro-loro. Maksudnya nek bercerita azab, cerita rahmat, bercerita swarga, cerita neraka. Jelas nggih. Sab'an ing 7 minal masani saking pira-pira ayat sing loro-loro, sing temane loro-loro. Maksudnya ini saking azab, rahmat, swarga, neraka, apik elek. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya utai maknane sab'am minal masani ku al-Fatihatu Fatihah. Rawang riwanto ing hadis sapa Syekhoni sapa Bukhari Muslim. Nak versi Imam Suyuti li annaha krana sak temne Fatihah iku tusanna iku den bulan baleni apa Fatihah. Fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Wal Qur'anal azim lan ingsun paring ing sira ing Qur'an kang agung. La tamudanna aja ndawa-dawakno sira, aja njira-jirakno sira. Aja mengarahkan sira cara Jawa. Ainaika ing mripat loro sira Muhammad. Kowe aja mbok arahno ilama maring perkara matakna kang maring-maringi seneng ingsun bihi ing ma azwajan ing pira-pira kelompok. Asnapan tegese pira-pira kelompok minhum saking wong-wong donya atau abna dunya ngene tiang-tiang donya. Wala tahzana dadi susah sira alaihim krana wong-wong akeh. Mesti alaihim ing atase wong akeh ilam mukminu lamun ora gelem iman sapa wong akeh. Waqfit lan ngendhekno sira jana haka ing lambung sira. Ai alin tegese ngelokno sira to san napa sopano sira jani baka ing arah sisi sira. Kowe sopan lil mukminina maring pira-pira mukmin. Kamane kon sopan ning wong mukmin. Wa kulan ngucap sira Muhammad inni anan nadzir. Inni satem ingsun ana ya ingsun. Iku an-nadzir wong sing ngekeki peringatan min azabillah sanging sisane Allah. Ingsun wedi ayan jila ento turun apa adab bikum ing sira kabeh. Sifate pemberi peringatan al-mubinu ingkang jelas. Al-bayyinul ingdzari tegese ingkang jelas peringatane. Kama anjalna kaya oleh nurono ingsun al-azab ing siksa. Alal muktasimina, atase wong-wong sing memecah belah kebenaran. Muktasimin maknane wong-wong sing memecah belah kebenaran. Kebenaran satu dipecah dengan kebenaran yang lain, diadu domba. Yahudi tegese Yahudi wan Nasara lan Nasrani. Subhanallah. Alladzina rupane wong akeh jalu kang gawe sapa ladina Al-Qur'ana ing Qur'an. Ai kutubahum. Tegese pira-pira kitab-kitabe wong akeh al-munazzala kang den turunno ali ing atase muktasimin. Digawe idina ing pira-pira pecah-pecah, maksudnya pira-pira bagian-bagian, ajzaan diksi pira-pira bagian-bagian. Haitu amanu sekirane iman sapa wong akeh dibanding lan sebagian wa kafir lan kafir sapa wong akeh dibanding lan sebagian. Wakira lan tidak ana apa ngene, al-muradu te perkara kang den kersakno bihim kelawan alladzina ja'alul qur'ana idin, ai bihim ai bil ladzina ja'alul qur'ana idin. Iku alladzina wong akeh iktatamu kang padha bagi sapa ladzina turu kamah kata ing pira-pira dalan Mekah. Ya suduna padha ngalangi sapa ladina annasa ing manusa anil islami sang Islam. Wa qala lan dawuh sapa sebagian ulama, sebagian kafir. Wa qala lan dawuh sapa ngucap sapa sebagian kafir fil Quran dalam Quran diucapno sikrun. Sebagian komentari Quran sihir, wa ba'dhum sebagian kafir darani kahana. Utai Quran perdukunan. Wa ba'dhum sebagian kufar ku komentar sikrun, utai Quran ku sihir. Farab bika demi pangeran sira lanas alam naik tine bakal nako ingsun kumeng kufar asmaine khalis kabehane kufar. Utai iki dawuh soal utawa bikin utawa soal atau bikin kelan takok sing meleh-melehno wong kafir. Amma sing perkara kang ana sapa kufar ya maluna padha nglakoni sapa kufar.
Fadda mongko terang-terango sira Muhammad. Gawe tampilo sira Muhammad ya Muhammad bima lan perkara tuk maru kang den perintah sira. Ijhar tegese jelaso sira. Bihi kelawan gawa matuk maru. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa arid lan mengo sira anil musyrikina saking pira-pira musyrik. Hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah bil jihad kelawan perang, kelawan jihad. Inna kafaina kal mustahziin. Inna tatam ingsun apa kafaina kumaringi cukup ingsun ka ing sira Muhammad al mustahziin ing sing ngenyek kabeh dika ing sira. Fi hilakina kelawan oleh rusak ingsun. Ulan ing saben-saben suci minggum sange mustahziin bi afatin kelawan siji afat siji bencana. Wa hum mutai mustahziun ku al walid bin Mughirah wal as bin Wa'il. Wal Harith wa Adi bin Qais wal Aswad bin Abdul Muttalib wal Aswad bin Abdi Yahuza alladzina rupane wong akeh aluna kang gawe sapa ladina ma'awu sertane Allah gawe ilahan ing pangeran akhir ingkang liya uta dawuh ilahan akhir sifatun dadi sifat waqila mubtada utawi sebagian dawuh uta ladina iku mubtada walita dhamuni hilan krana nyimpene alladzina aluna ma'awu hilan akhir makna syarat ing maknane syarat kapolat mancing apa alfa ufa fi khobarin dalam khobari alladzina wa huwa ti khobar iku faso kaya alaku mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat amrihim ing akibat urusane wong akeh walaupun alam lan teman-teman ngerti ingsun tekot tahqiqi krana tahqiq krana makna nyata aku ngerti mas annaka tak temne sira Muhammad ya diku sak temne sira iku dadi rupek apa sadruka apa dodo sira kowe iku atim dadi rupek bimat bab perkara yaku lunakan ngucap sapa kufar minal istizai sang ngenyek wa takdzibi lan mendustakan. Kowe nak sumpek fasad bis mongko maca tasbih sira. Mutalab bisan hale wong sing nggoni diham tiro bisa kelawan mujine mengiran sira. Aku tegese ngucap sira Muhammad subhanallah wa bihamdi. Kalan musuci Allah bihamdi lan kelan mujine Allah. Wa kunnan ana sira kunasajidina setengah sangkeng wong sing sujud kabeh. Maknane ai musallina dikese wong sing nglakoni salat kabeh. Wa'bud lan nyembah sira Rabbaka ing pangeran sira. Kowe kudu nyembah ibadah. Hatta ya tiada sika teko ka ing sira wal yaqinu apa kematian, ail mautu dikese teko apa kematian. Iki kula terangno Fatihah. Terus kula terangno tentang ilmu qiraat riyen. Fatihah niku binasil Quran, nggih. Fatihah niku binafsil Quran yang dijelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku 7 ayat, nggih, 7 napa? Ayat. Sebab niku Quran Mekah sekalipun, Quran Mekah, Quran Madinah yang ada cerita kados yang haji wonten cerita nak Imam Sudes, Imam Masjid Haram mboten maca napa? Bismillah. Niku sampean delok teng Quran terbitan Arab Saudi niku bismillahirrahmanirrahim niku pun ditulis ayat napa ta? Niki rumono. Padahal di lain Fatihah itu ndak ada bismillah ditulis angka napa? Lah nak ngoten versi Wahabi sekalipun untuk bismillah bil Fatihah niku pun ayatun minal Fatihah. Buktinya bismillahirrahmanirrahim pun disikani angka napa? Paham ini rumah tenan. Sehingga nggak perlu lagi ada polemik dengan asumsi nak bismillah gak dihitung Fatihah. Karena kadung diarani itu, ini ku wonten sing hitung ihdinas siratal mustaqim dihitung ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ayat ke-7. Cara kula polemik ini dihentikan. Kok asumsi itu hentikan. Sudah ada begitu. Meskipun ada takbirnya dari kitab-kitab dulu, sudah ada begitu. Karena Arab Saudi niku lajnah pentasihnya itu didukung 800 ulama ahli Quran, ahli qiraat. Ya, ahli qiraat niku sepakat menulis bismillah fil Fatihah sudah mulai nomor 1. Paham ya? Kemudian orang-orang haji yang Syafi'iyah itu sering tanya sama saya. Gus, itu orang-orang Arab itu kalau baca Quran tidak baca apa? Bismillah. Untuk Fatihah itu asumsinya tetap baca. Biasanya ada dihibur, dia maca tapi lonton kira krungu.
Kulo pun tenggurine Gus. Ya ana bantah. Kulo pun tenggurine pun diwajal pinggire sudah tetep napa mboten. Ya gampang nak parek aku ngopo? Apa tak. Dene cangkem elek tak jawab. Ya gampang to nak parek tetep ra krungu asumsine berarti napa? Apa? Wah, malah kulo sing salah. Artinya gini ya, konsensusnya Arab Saudi yang harus ditunduki sudah juga harus tunduk karena keputusan Arab Saudi yang didukung ulama seluruh dunia itu untuk Fatihah, Bismillah tertulis nama. Mulane tenggene kiro asap, tenggene persilapan tengkiro asap. Ini ku ngeten sampean kula terangno masalah posisi Bismillah. Adat dari ulama-ulama asap sendiri dulu itu memang semua surat itu dijadikan satu. Sehingga mereka kalau punya tradisi khatam biasa mawon misalnya wa amma bi ni'mati rabbika fahad bisillahu akbar ya langsung saja setelah baca takbir langsung diteruskan ayat nawa surat berikutnya. Asumsinya adalah banyak potongan-potongan surat yang penjelasannya itu di surat kemudian sehingga dianggap surat-surat di Quran itu dianggap sama. Bahkan ada ulama yang mengatakan baroah tidak ditulis Bismillah itu karena bagian dari surat An. Selama ini yang paling populer kan Bismillah itu nazalat birrahmah. Bismillah itu kan rahmat. Sementara baroah itu ayat perang surat perang. Mengenai orang pas Bismillah sing rahmat jejeran ambek surat sing penuh dengan isu perang. Tapi kalau alasannya demikian terbantah. Jute Bismillah diwaca ning surat Ra'd, maknane Ra'd itu bledek. Bismillah diwaca idza zulzilatil ardu, maknane gempa atau kiamat. Bismillah diwaca ning Al-Qari'ah, maknane prahara napa? Kiamat. Ruwet, sampean tambah ngeki alasan tambah napa? Mulai daripada sampean ora bidange dak ruwet tanduk. Pokoke ning Khat Usmani, Rasul Usmani ora tulis napa? Bismillah, malaman. Wis kadung goblok menisan muni anut. Ya daripada samane gue pinter malah dibantah. Misale gue pinter, Bismillah nazalat birrahmah wal baro'ah nazalat bisa. Dibuat sampai surat Ra'd maknane blek. Surat Zilzalah maknane apa? Prahara apa? Ya, Al-Qari'ah itu menan wailun cilaka sira iku ligumaten kan pirang-pirang. Tok tetep ngangge apa? Makanya ulama-ulama sab'ah yang baca Bismillah digandengkan dengan surat itu juga banyak yang nentang ada begitu. Makanya ulama-ulama sebagian itu anti waslu Bismillah di surah karena takut kadang gak Bismillahirrahmanirrahim wailun ar-rahim kang akeh walase wailun cilaka sira kan. Makanya ini cerita. Makanya kadang-kadang wong Arab ku yo ora bener. Sampai nanduk tartilane sudah dua midi kan anggere stok surat mandek. Ya ora ngomong bismillah apa mandek langsung maca surat meneh. Kadang menurut dekne kok ora maknane. Rahmanir Rahim wallasate dunya akhirat wailun. Nah, tapi wong Jawa kan gak paham. Gak paham maknane ya ora roh kan. Pokoke roh wong Arab ku aneh maca Quran juga maca bismillah. Kok sadar aneh dene maksudnya. Jadi wong itu aneh sing nyual jadi paham ya. Mergo nek maknane kan kado. Bismillahirrahmanirrahim kang akeh welase sambung. Wae maknane cilaka cilaka si. Dan itu khas. Jadi ulama Quran diambat itu sepakat Bismillah selain di Fatihah dan selain di surat namun yang ada innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin itu semuanya hanya lil fasli hanya apa? Lil fasli untuk pemisah. Kalau syukur kalian pangeran ternyata Quran Arab Saudi yang jadi standar seluruh dunia meskipun korek-koreknya tidak mau baca sudah coba orang moco komiti tetap di mushafnya gitu sampai geremeng-geremeng lah pokoknya penting apa gitu. Ini penting sekali tapi ya itu tadi tetap jangan anggap bagian hitungan Quran karena selain di Bismillah Fatihah dan yang di wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim itu tidak termasuk Quran. Kenapa Fatihah dihitung minal matan? Ya,
Ini ada ulama macam-macam. Ada yang mengatakan karena Fatihah itu diulang-ulang. Diulang-ulang 2 kali. Dan sing rakaate 4 rakaat. Tak betul 2 kali tapi napa? Ya coba repot. Soalnya mulane ulama niku nak kadung nebak malah salah. Mulane kadang ngadung muni wa alam perkara ini barang nak ana alasane malah kadang napa? Kalau mau cerita pas ngaji sore kalau cerita. Imam Asim, kalau ngaji sore cerita. Imam Asim itu termasuk imam qiraah, imam qurra sab'ah yang sering melakukan tahmid, menghamzahkan yang hamzah. Jadi kalau baca yastahzi'un, Allah yastahzi'un, Allah tetap pakai hamzah. Ketika ulama lain misalnya ada yang baca yastahzi'un atau tambah hamzah yastahzi' yu'minun ya dibaca yu'minun, tidak yu'minun, paham ya? Artinya beliau sering menghamzahkan. Tapi waktu mantan beberapa konteks dalam kalimat beliau juga ibdal. Misalnya ketika ulama lain kufan, dia kufan. Ketika ulama lain huz'an, dia huz'an. Jadi mengibdalkan juga sering, mengibdalkan juga banyak sekali. Kayak huz'an, kayak kufan dan sebagainya. Ini kalau cerita. Alasannya juga itu. Ketika disebut alasan, malah ruwet. Tapi nak alasannya sunatan mutabah, semuanya di sini ngoten, sanate kayak ngoten, itu pun apa? Nah, tenggene ulumul Quran ini ngoten, kata-kata ini. Jadi kalau Fatihah diarani umul kitab. Ini kalau cerita nih, Fatihah diarani apa? Umul kitab. Nak tiang pokoknya bingung tenang. Umul kitab nih diarani semua kandungan Quran disimpan teng apa? Wong pekeh itu darani asu haram, celeng haram, nyolong haram. Itu orang Fatihah. Hukum-hukum pekeh napa? Namung tauhid sempurna cocok. Cara wong tauhid napa? Tema kabeh Quran. Iku urusan sifat Allah Taala. Mergo sing duwe Quran iku Allah, lakone napa? Allah. Lha iku ana ning Fatihah. Lho Fatihah wis 6 ayat. Niku cek diringkes meneh ning ngene bismillah kan kalon bismillah. Jadi kayak Bismillahirrahmanirrahim 19 surat. Ya, pokoke bismillah 19 surat. Sampeyan percaya ora percaya hitung dhewe. Bismillahirrahmanirrahim 19 napa? Terus dimitosno. Malaikat neraka niku napa? Kok alihah disata napa? Sing iso ngalahno malaikat 19 sing duwe jimat napa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dong. Tahu tak itu, macam tu. Aku ulama darah itu malah sih. Ba, sin, mem, alif, lam, alif, lam, ro, a, mem. Terus alif, lam, ro, double kan begitu. Ya, mem. Kurang sih tahu mau berarti roh sing Rahman tu. Pokoknya ketika itu dihitung kali. Terus bismillahirrahmanirrahim sing pun ngoten niku cek diringkes meneh tenggene bae tok. Wis gak trimo bismillah kosong ngolah cek kurang ringkes ditung napa. Ba niku wonten firosul harfi. Nah tenggene istilah kira furusul harfi. Iku cek diringkes teng nukta ba enti titik singkatan saka nukta wujud. Napa nukta wujud. Jadi ba tenggene bismillah niku disukani suratul ya. Sing singkatane bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Bi sebab ingsun Allah kana dadi wujud apa makana. Sebab aku tok barang wujud dadi wujud wa bi yakunu mayakun. Lan sebab aku barang sing ape wujud dadi napa? Wujud. Nak ngono Quran kuwi berarti singkatan sangka bi kana makana wa bi yakunu napa? Semeneng ulama tafsir semeneng. Mergo intine dadi napa? Tahu pelanat dikumpul terus cocok ya mereka akibatnya nama. Tapi ulama tauhid di wonten bener. Ada benernya tadi kalau sudah meneliti di semua Quran. Saya dulu ketika ngaji Imriti itu dulu ya paham tapi kayak pahamnya umumnya orang yang disebut fa'us ribat makna domiris syarah. Ketika bismillah itu ditandai dengan titik, niku kiai-kiai sak Indonesia termasuk sak dunya, nak gawe domir sak niku ngangge napa? Titik. Titik niku maknane domir napa? Sak. Yen niku domir sing marjake teng Allah Subhanahu wa taala. Iki disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Disebut fa'usyribat makna domir sani.
tauhide wis kuat, iku mesti ilinge mukdomir sing marjane teng Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari sisi ini memang kelihatan sekali nak kabeh Quran dikumpul teng Fatihah, Fatihah dikumpul teng Bismillah. Bismillah dikumpul teng nukta, teng titik sing dianggap titik sangka eksistensi awal wujud. Ini ku wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Iku ceritane poetik pula iki. Tapi nak dari ulama-ulama sing ahli fikih ya ora iso. Oh, kalau dene Fatihah udah induk iki, yang Fatihah ambek Iqra dhisik napa? Iqra. Semantu bantah. Kalau tak cerita ini cerita ulumul Quran. Kalau kadang dihubung ya ke ulama-ulama. Keliru lah ada alasan soalnya masuk akal. Jadi banyak ulama yang meyakini awalul Quran sing nazalan Fatihah. Bukan Iqra. Padahal selama ini yang populer kan yang pertama turun apa? Iqra 5 ayat. Hanya sampai alamat insan malam apa? Ya. Setelah itu ya ayyuhal mudah. Alasannya masuk akal. Kanjeng Nabi ku sedurunge bar dituruni Iqra ya ayyuhal mudaththir ora. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka napa? Fakabbir wa tiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun taksir wa tidak. Kadang ulama yo sing lugu yo ketok klirune. Ngeten maksudnya lugu. Kiai-kiai sing meyakini pertama turun ku Iqra, kemudian ya ahlul mudaththir. Nak manane nih? Wa tiya bakalan ing klambi sira, fatahir mongko sesuci sira. Iku sesuci kon nganggo salat. Paham ya? Sesuci kon nganggo napa? Salat. Padahal salate Nabi mulai dhisik nganti saiki mesti nganggo napa? Fatihah. Nak ngono Fatihah wis ana sik. Yo nakal kok alasan maksudnya kan yo ora ono panas sih. Kalau kalau nak darah lama gue, ini pinter kenal. Kalau dulu tidak pernah percaya karena semua hadis sahih mengatakan awal mana jalan itu Iqra, terus semua nopo betul. Tapi ini dipatahkan oleh sebuah teori. Maknanya wajib bakal matahari di sholat. Padahal para saya sholat bocor nopo. Nak ngono Fatihah wis ono sik, paham nggih? Untuk alasan, nak ngono Fatihah wis ono nopo? Lah turune piye umur pokoke ono sik. Pokoke penting ono. Mosok dadi induk umur wae mbok. Mosok mbok mek anake dhisik nopo? Wali kalau tambah seneng sinau, nganti saiki sering tuku kitab iki sing muga seneng kula mek petualangan ulama nopo. Sampeyan nopo mateng gampang. Kok repot sinau bareng. Sing kelar tuku ora iso maca. Sing iso maca kadang ya ora iso tuku ora iso maca ku nek ora terus kula sing melarat di motor kadang ya melarat ora kelar tuku ya ora iso maca. Aduh sing juga lumayan nukokno sing iso maca. Sing melarat wis ora iso maca. Mana parah, kalau dengan itu motor, maksudnya normal, nopo. Kalau dulu, saya itu dulu sangat yakin, seyakin-yakinnya. Kalau yang pertama turun jadi Iqra ya itu tadi. Tapi semenjak baca beberapa kitab yang gede-gede ini, ngomongin tambah gede tambah aneh. Oh, nggak kira kalau muni Fatihah. Akhirnya saya ini setengah yakin, jangan Fatihah. Alasan kula sederhana, ulama yang mengatakan ayat kedua ya ayyuhal mudaththir iku nak nafsiri wa siyaba kafato iku salat. Klirune dene kadang muni napa? Klambi sujeni nggo salat. Lah padahal itu babagan salat syarat sae maca. Lah nak Fatihah rong turun. Nek waca apa kan? Iku pentingnya ngaji. Jadi umumnya di senam otak itu wah. Kalau itu yang nak sinau usia pulau sampai sekarang mungkin termasuk anak muda yang khatam usia 10. Sinau khatam sinau karena saya meskipun 4 juz itu kan tidak ada problem bacanya jadi kan. Kalau ini mulai tanggal ini kita hadus bin Iman. Kalau tanggal 12 Juni, 20 Juni. 20 Juni kemarin saya sinau kitab sanad kiro asal sanad ya mulai yang sanad kiro asing yarjiul amru sampai yusaul amru sampai kirosul kalimat furusul kalimat itu tanggal kemarin itu pas kemarin tuh khatam berarti hanya berapa hari sinau sanatnya maksudnya ya padahal seruak kenapa sing kira-kira ora sinau ning rong taun khatam wis zaman golek mujud halaman ora ro maknane kok separo bareng ro maknane ora ro siakul kalame kait mengkait
Meriang tenan apa? Suwe sampean tampa matenge tak terang. Betul iki tenan. Fatihah itu kadung darani umpul kitab, induk napa? Kalau darani induk itu harus lahir dulu. Sudah gitu diperkuat, pertama Nabi jadi Nabi, tetap dikasih sholat. Ini itu sholatul laili kali rakaat, sholatul nahar kali rakaat. Dan itu perangkatnya mesti melibat nono. Sehingga ulama mengatakan semuanya Fatihah itu semuanya dengar. Bukti caranya turun, semuanya dengar. Lalu sampai saat ini ulama nebak Fatihah itu benar sakit. Sama nak delok tenggene tafsir Jalalain. Fatihah nazalat marotan di Makkah wa marotan bil Madinah. Orang ulama sing ngono ya rada bingung mesti muni ngene. Marotan maksudnya separuh muka. Separuh ning Madinah. Saking bingung ya bingung tenan piye. Tapi itu dibagi loro terus tenan. Lu ulama bingung tenan sing muni ngono ulama bingung tenan. Ora ayat Allah apa? Mau aneh-aneh, bingung sengaja ngajak wong lho. Lho ana ulama lah macam kita lah tapi nek ketok bingung terus ora tertarik, Bro. Mendingan sing maroten ning Mekah tau diturunno sempurna, dibaleni neh ning apa? Medina aja lumayan wis parunan bareng. Kalau dia maksudnya separuh itu orang kok terus setengah papat sih. Wah itu lama bingung lah. Tadi sebetulnya ada juga mas. Ketor potongan pendapat jarak sampai asal ngomong kan tetap ngomong. Terus kemudian karena Fatihah itu begitu sakral disebut khusus Safa Minal Masani. Terus banyak amalan-amalan tentang Fatihah. Ini termasuk kalau sering lampai sanad kula sanging bapak sanging Hamid Pasuruan kula nganti sering mau Fatihah 100 kali. Itu karena di hadis-hadis doa meskipun doa itu banyak fadilahnya apa Fatihah. Bahkan kalau mau coba tengene tabloid tukul arwana gitu. Nanti sudah ngono itu baru kayak sering mau coba Fatihah. Itu lu nanti artis melete gaya-gaya kok sering mengidentikan atau mengsanatkan game ini faktor motor apa? Nah, nanti diwawancara mau. Santri merasa ini ngalim. Fatihah kan pasar. Nah, itu kan spesifik. Jadi, pasar artinya keramat Fatihah itu benar benar. Angen-angen pasaran tahu keramat apa? Jadi kadang penyakitnya santri itu semakin aneh semakin tertarik. Karena Fatihah pun pasar. Enak fisik berkomunikasi jenengan jauh-jauh semua kan tambah menarik tambah apa? Kalau nu bukan sependapat, kalau meskipun pondok salah mulai dia ngaji, dia urusan nu bukan. Jadi misalnya saya baca Fatihah 100 kali ya fisik itu sekali, ya 1 banding 1000. Ya 1000 kali banding nopo. Jangan kebalik karena nuruti aneh. Ini penyakit desa. Ini harus tobat. Jangan karena ijazah sampean khusus. Biasanya santri itu bangga ini ijazah khusus orang beruang duwe. Orang beruang duwe cara ilmu hadis ini syah. Barang sing ora umum. Orang umum itu tidak baik. Kualitas hadis yang baik itu yang mutawatir, sing populer. Nah pondok lucu. Orang beruang itu ijazah mau aku tok berarti kebodohan gue tok. Jadi sebetulnya khusus itu dalam ilmu Quran, ilmu hadis tidak punya kelebihan. Karena syarat diakui harus mutawa. Jadi baik yang umum-umum saja kalau dalam masalah gitu. Buktinya pengalim-alim tapi sekolah orang tahu jadi korban untuk ijazah khusus. Kak wani sing ijazah itu. Sarwaku yang khusus mengenai buku muang-muang ada sering ijazah apa? Kok bodoh. Jadi kalau dalam ilmu hadis, meskipun sahih kalau tidak mutawatir itu disebut hadis ahadi, hadis ijan. Itu untuk menjadi hujjah itu diperdebatkan ulama. Rata-rata ulama mengatakan jangan dulu, kecuali ada adil, ada penguat. Jadi kalau untuk ilmu itu baik yang mutawatir, yang khusus jangan dulu, karena rawan salah. Khusus itu rawan apa? Paham ya? Jadi kalau masalah ilmu baik yang mutawatir atau yang sudah populer. Pun kalau balik-balik yang Fatihah. Terus Kanjeng Nabi suatu saat itu tindakan saking luar masjid ini yang sangat Fatihah. Ada seseorang yang sholatnya karek, tapi Nabi ini menjadi jadiannya di seni. Wong sing melanggar aturan malah dikandani. Cuma kok nak metu ke masjid tak ijazah.
aku duwe surat sing ora nggih nabi dikai sing dikai makhluk tok. Tapi ora khusus kok kowe wae. Lam tau nabiun kopi. Bareng pada jamaah yang ngene ku barengan nabi tenangon badhe kundur dalem nabi pinggir masjid. Bareng badhe kundur disekat. Ya Rasulullah, katanya jenengan nak badhe jamaah kula dikai ijazah. Oh iya sama nabi dijadiai Fatihah. Semenjak itu terus Fatihah menjadi begitu populer. Dan apalagi mazhab kita kayak mazhab Syafi'i itu mewajibkan Fatihah fi kulli rakaatin. Sehingga mazhab Syafi'i lah yang bisa menopang mazhab kalau Fatihah itu ada sebelum Iqra dan sebelum ya Allah. Itu beda dengan mazhab Hanafi. Dari awal Imam Abu Hanifah itu tidak mewajibkan Fatihah. Pokoknya sholat itu yang penting maca Quran. Alasannya Abu Hanifah, awal sholat sebelum sholat yang kayak begini, itu yang penting maca Quran. Itu faqra'u ma tayassara minal. Kalau gitu tidak harus Fatihah, tidak harus apa. Nah tapi mazhab Abu Hanifah yo bingung no. Nah sakwise Iqra sakwise mudaththir wong kon sholat, sementara bentuke ra Fatihah lha apa malah kawan malah bingung to. Nah, artinya gini loh. Kan tadi wasiat bakapa tohir nak kue sholat pakaian sing suci. Sholat mesti melibatkan Fatihah. Dalam logika Syafi'i kan itu Fatihah. Kalau dalam logika Abu Hanifah yang penting Quran. Berarti yang tidak Iqra, yang tidak mudaththir. Malah kebingungan begitu boleh malah apa? Mulane cara kula satu mazhab Syafi'i lah daripada golek surat liya sing ora ketemu. Pokoke Fatihah lah yang penting apa? Ketemu. Apalagi istilah-istilah di Fatihah redaksinya pakai fi'il madhi. Mat, kowe ku tahu tak kei Fatihah, wis tak kei walakot atena. Kowe wis tak kei, wis tahu dhewe. Wis kan. Ana ngoten Fatihah lu sono di sini. Pangeran ngumumno ning Quran ngumumno ngisi, ora turu nek sampe wis. Jadi mulane ulama sing pinter-pinter ra ora asal usul asbab nuzul Fatihah kok nek iki ora ora. Jadi surat populer tapi ora asbab nuzul. Ngerti-ngerti ana cerita, mak kowe wis tak kei Fatihah. Ora mulane iki penuh misteri. Jadi barang nak dadi bintang penuh apa? Wani saiki ora kowe tuh kok sinau asbab nuzul. Asbab nuzul Fatihah ya tau program. Ngoten nek enten. Ora kudu ana keterangan wis napa? Wis yo kudu dikasih. Paham ya? Sampai rasa bola-bola soal ngerti gak tuh sholat itu mah rasa bola-bola bola irara kok kena usah kalau ngerti di bocah-bocah nah sekolah itu sudah disukai kalau karena sering irisan Fatihah jadi nopo kayak gue tiru napa keduman nopo ya memang begitu mak Fatihah itu mujarab betul bahkan saya Muhammad Alawi itu ngarang di Abu Abil Faras itu majiannya surat Quran paling diulang-ulang gitu nopo Fatihah. Bahkan saya itu punya sanad doa khusus Fatihah. Memang luar biasa betul. Nanti saat ini jadi amalan. Tapi gini, malah aneh santri itu kadang tidak bangga ngamal Fatihah mergo pasaran. Itu itu ngamal apa? Jadi pulau rasa cocok. Ya oke lah, amalkan. Tapi frekuensinya jangan melebihi Fatihah. Fatihah ini pola ta'ala kok bisa ini pola manusia. Itu sadar, kenapa? Kalau orang itu kalau Imam Syafi'i itu kuat tenang. Jadi ada seorang ulama beliau cerita, nak itu, aku wong alim, aku wong didulu wong suka. Ada kiai yang khusus nanti, ngalim kok ngaku kurang. Terus dia bantah, mau ngalim dan mati pangeran tak ada nopo. Sing alim sing khusus, berapa tinggal alim sing khusus, ada wong khusus berapa tinggal alim. Aku bantah. Ngono ku mari riya. Buat tersinggung sing alim mletemu tersinggung. Aku iki kawulane pangeran ra kawula. Mung kala ta'ala wa amma bi nikmati rabbil hadis wa antakul talatu hadis. Pangeran sing ngongkon aku fahadis wa antakul talatu hadis. Meneng mriyang. Aku ngene iki nuruti perintah pangeran nak duwe nikmat fahadis kon nyritakno wong. Kuwe malah ngajar ora tuhat. Ajaran kok nentang ajarane pengen langsung meriang. Akhirnya yang khusyuk, ibu-ibu melok katut yang ora khusyuk. Ya tapi ra pantes wis kadung ra tau ngene. Lare kata dijaga lho. Gus anak mlete tepah ya aku mlete kok hukum. Yo ora ilmune, mlete butuh napa?
Aku sombong kaya aku ora tak kobal Allah minta wa minum tak kobal. Lah ya pangeran kan cerita ngendikan wa amal dunia mati robika kena tiga nikmat pangeran cerita. Dan nikmat tertinggi tentu di ulama sebagian seneng cerita. Alhamdulillah aku paham iki, aku ngerti. Alhamdulillah aku di duit, alhamdulillah aku di bojo itu normal. Ya alhamdulillah aku di anak suwe telang kok menwakal alhamdulillah yo napa. Orang jangan cerita nikmat mari riya, mari sirik, semarai macam-macam. Ya tetap cerita. Ora iki kaulane pangeran ora kaulan, pangeran ngongkon aku nanti nikmat sendiri. Tapi untuk mari riya tuang. Itu yang Allah Ta'ala wa amma bi nikmati rabbika wa anta qulta la tuhat. Wah, mati. Dianggap nentang ajaran di sini. Pangeran. Nah, ini saya tidak tahu. Aku melihat itu tak ilmu. Sampai sopan, berangkat kok ngawur. Jadi itu dosa. Sopan apa? Buat ini kalau masalah ini fanatik. Ayo jajal parak-parakan. Ayo tes sebenarnya ketemu pangeran. Bener sing syukur kok bener sing ngoten iku. Terus yang kedua Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu suatu saat dia berfatwa. Terus di tengah-tengah fatwa itu beliau qala Rasulullah SAW. Ketika beliau mengungkapkan qala Rasulullah dibantah kalian setengah murid ini. Ya Abdillah, waqad qala Tawus kada wa kada. Tapi fatwanya jadi kan benten sampai fatwanya Imam Sinten. Terus Imam Syafi'i marah-marah. Kultu qala Rasulullah anta qulta qala Tawus. Aku wis muni qala Rasulullah malah bantah qala napa? Gak terima. Wis belajar qala Rasulullah kastane TV dibantah qala napa? Nanti kalau nanti tanggal ikut, jangan lupa diwarang ikut ngaji apa? Jangan kamu aku ngaji kolam salah, bukan ngaji di sore mau. Coba biasa ngaji Quran, biasa kolam apa? Bonpol apa? Bon ini bersamaan kertas. Jadi sebetulnya tradisi-tradisi tawadhu yang berlebihan itu salah. Orang tidak boleh mengatakan tidak tahu. Mosok sak goblok-goblok itu orang ngerti nak Allah itu kuwasa. Bahasane ngerti iku ngerti aklamu. Nak diisimno fa'il jenenge alim. Mosok ora roh nak Allah itu zat sing Rahman ning kuwi kan yo nemu. Makanya dalam semua cerita Nabi itu mesti ditutup aklamu. Fala mata bayyana lahu qala a'lamu annahu ala kulli syai'in. Iya aku ngerti tenan Allah ala kulli syai'in. Minimal sampean merasa ngerti nek Allah itu ada. Allah itu Rahman, Allah itu Latif, Allah itu baik-baik saja. Sebab itu dalam doa Hafizun Nabawiyah ini sekaligus pulau didono sanadnya. Doa Hafizun Nabawiyah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu untuk umum, termasuk sing goblok, sing awam. Ini ada kata-katanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Terusane napa? A'lam. Napa? A'lam. A'lamu ngerti sapa ingsun napa ala kulli syai'in. Coba kalau kata saya merasa tahu, saya tahu ditawadukno kabeh. Mbah aku baru ngilmuku yo pas-pasan juga kalau ngertos nopo kok entare pangeran aku kuasa ta ora lho kok Gusti ilmu kula cekak mau kekuatane pangeran mboten nek sing kepen sopan di sopan terus monggo tapi awak sikile tanggung dhewe dadi monggo mawon terus nomor cuma tapi tak warai ilmune untuk hal-hal sing dengan asumsi wong paling bodho roh kaya kekuasaane Allah kabeh. Sifat-sifate Allah iku wong ora oleh muni ora ngerti. Kudu yakin ni a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in. Ini sing dene Quran iki qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in. Dan itu termasuk Fatihah. Karena Fatihah itu wajib mbok ngerteni, wajib diwaca teng salat, minimal sampean merasa tahu. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Sampean juga harus tahu Ar-Rahmanir Rahim. Sampean juga harus tahu Maliki Yaumiddin. Itu harus tahu. Sampean enggak boleh mengatakan tidak. Kalau Allah cerita hadis tawadhu, wong iku sak pinter-pintere wong kudu tawadhu. Mergo ilmune manungsa dibanding ilmune Allah Ta'ala iku kaya sak
Jon, ya dibanding apa? Hadis iki iso dibanding padha manusane kok nahnu rijal kok napa? Kuwi wong lanang kuwi wong napa? Anak kuwi iso ya kudu napa? Lalu Imam Syafi'i ketika ditakoki, Anda ini muridnya Imam Malik dan Anda junior, kenapa Anda berijtihad? Jadi Imam Syafi'i tenang. Ya, bung rijal warnane napa? Kono yo wong lanang kono iso ijtihad yo iso ijtihad. Tapi yen padha alime lho carane padha napa? Ora sampean menawa tak kok napa? Ya minimal ngeten tau ijtihad gak apa-apa batok. Kulo ngerti. Paling gak kulo ngerti aku paham, gak apa-apa. Sing penting tetep kata kuncine muni kan. Ya minimal kulo ngerti Gus alim jenengan tapi kulo terus pendapat, tapi kulo ngerti nek alim napa jenengan. Tapi sampean kudu tetep muni akan bahaya nek kowe ora ngerti nek kowe bodoh malah repot. Luwih Pak. Nanti bodohnya ora kok nganti kowe ora ngerti nek kowe bodoh. Iku akan lebih napa? Pak. Bon saniki balik Pak. Sebab niku masuk akal sekali kau sing darani Fatihah itu pertama kali Quran. Mergo semua istilah Allah tenggene Fatihah, mas kowe iku wis tak kei Fatihah. Wis ngono ya. Mulane ngantos sak mangke niku asbab nuzul Fatihah misteri turune kapan ya napa ngerti Nabi tiap salat mau napa Fatihah. Dari segi ini kayaknya masuk akal kaul sing darani awwalu ma nazala min al-Qur'an niku napa? Ya ora usah kok ngene iki dibantah wong akeh atau nerangno malah rupet. Pokoke sampean terus cerita. Nah, Fatihah niku awwalu ma aku ngerti, jadi aku ngerti wong alim, menawa suka gambar. Paham, jadi kan, aku ngerti wong apa? Nah, wong takok, lha jenengan kok ngerti? Tak takoki wong, lha kok janggal, kuwi kula janggal. Janggal kelakuane wong bodho, ngerti kelakuane wong. Kok nek dene wong alim tenan tetep ora janggal. Minimal gak janggal yo Gus kula tau maca kan enak. Meskipun keluar pendapat nanti nopo. Kan keren to nonton. Merokok toko-toko jual kalau kok janggal ya coba antang janggal kenapa mundur balik malik nuktotin wujud ini penting kalau terangkan kenapa orang-orang fikih menentang cara mengumpulkan gitu karena orang-orang fikih itu tentu keberatan saat teknis-teknis detail tentang sholat, tentang zakat, tentang faraid itu kan jelas tidak terwakili dalam nopo Fatihah. Apalagi bagian-bagian faraid ono surus, ono macam-macam sudus, ono nisbun, ono mubayana, apa-apa, ruwet-ruwet itu tentu tidak terjelaskan nomor di apalagi masalah ahkam sing kados haram kewan ini, kewan itu tentu tidak terjelaskan nomor teng. Makanya orang-orang fikih cenderung maknanya ummul kitab itu ya Allah mahfud. Quran yang dinolong jadi wa inda umul kitab itu kalau orang-orang fikih rata-rata menafsirkan yang kuwa maya sewa itu umul kitab pokoknya bungsu umul kitab itu biasanya apa? Loh. Ya, berdua Quran masjid filosofi kumpul ngoten iki. Wis walang masalah ngoten iki memang ulama itu kan ciri utama ulama itu gini ya. Ini kalau terang. Hukum fikih yang tidak konsisten dalam semua zaman itu bagian dari dinamika nubuwah. Ini rumah nabi zaman ngertos fikih. Jadi misalnya gini, dulu ketika era Nabi Musa, itu ada aturan makanan ini halal haram. Di Nabi Muhammad yang dulu halal kadang jadi haram, yang haram jadi nopo. Kalau antar nabi syariat masalah makanan beda, itu menunjukkan bahwa Allah ya kalau nopo mah. Wayak umumayuri. Kalau begitu ujung-ujungnya juga tauhid. Justru dengan perubahan hukum-hukum furu'iyah teng fikih, niku nunjukno nek Allah di otoritas iso ngalalo, iso ngaramno juga iso merubah. Nah ngono ya hukum fikih balik teng tauhid. Lan ing rumono iki teng fikih, ben kulino mengkaji fikih. Misalnya nyata ini contoh yang nyata. Dan ini benda-benda nama kabar jenengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini hukum detail. Syarat saya nikah itu ada wali, ada dua saksi.
dan syaratnya wali Islam dua saksi di nomor. Jika tidak memenuhi syarat ini maka nikahnya dihukumi batal. Pun sawangannya pakai ini clear normal saja, ini normal. Tapi nikah itu sampai darani nikah itu artinya nak hubungan intim orang darani ini. Paham ya? Ini rumah tangga. Tapi hukum ini juga sebetulnya tidak valid. Tidak validnya kalau sudah punya pembanding. Sudah punya apa? Nyata pembanding. Orang yang suami istri zaman jahiliyah, zaman Nabi dereng Islam. Ya, zaman Nabi dereng Islam. Suatu saat zaman Nabi Cek Sugeng, wong iki masuk Islam sitok. Niku ing kotokan nikah. Nikahe dianggep putus. Lho wong kawine ora ditetangno sah ta ora sah, kok ujug-ujug diputusno ing kotokan. Berarti nak ngono nikah zaman jahiliyah dianggep sah. Buktine nak sing sitok masuk Islam langsung diputus. Tapi kok nak disusul suami istri salah sitoke katut masuk Islam, istilahnya zaman nikah. Padahal nikah zaman jahiliyah yo ora nganggo syarat apa ini kira apa ya. Sebab niku babae Kanjeng Nabi disebut ora tau zina. Malah nek terjadi teng tiba tarakus sifa apalam yusibhum aruhum min adami wa ila abihi wa ummihi. Saro nurun nubuwati bi asari hururihimul dariya wa badara badru fi jabini abdi jadi Abdul Muttalibi bablihi napa abdi bae Kanjeng Nabi ku kabeh dihukumi tarakus sifat meniku ninggal dina ninggal perselingkuhan bae kabeh nglakoni ne padahal nak syarat sae ku Islam bae iki urung ono agama Islam disebut agama paham. Lah nek ngono syarat sae nikah dua seksi waline kudu Islam. Iku syarat nikah ning kondisi tertentu. Sae nikah zaman jahiliyah ngono iku yo ning kondisi tertentu. Paham iki memang. Lah nek ngono hukum fikih piye yo ora tolit, maksudnya ora tolit iki ngoten niku puterane kok niku. Paham iki maksudnya. Lah iku sing disebut ujung-ujunge hukum fikih ya lillahi taala. Kabeh keputusane Allah Subhanahu kota, tangan ra iso protes. Dewa, nak syarat saya nikah iku kudu wali kudu syahid. Kudune nikah-nikah sing tanpa wali tanpa syahid dengan keadaan tidak Islam, jenenge ora nikah. Tapi nyatane engko nak sing salah siji Islam disebut ing kotokan nikah. Nak sing kita nututi Islam disebut daman. Ini monggo sing seneng-seneng fikih monggo dikaji meneh. Biar sampean punya sakral. Lalu kalau nanti mau karangan itu sing karangan dokter figur nikah, jadi orang dokter disertasi ini tentang figur. Jadi gue ini penggawean gue nikah semua aneh. Ujungnya wabe besar, gue dokter semua gue wabe besar. Iya kabe. Nah itu seperti itu kan terkenalnya dokter figur zakat. Zakat kan isi apa? Ngekit wong larat. Dia orang dokter figur nikah. Juga sejarah dokter tetap figur selingkuh bayar. Wah, contohnya nikah aneh-aneh. Termasuk yang kasus tadi. Lah nang ngono masalah fikih sing variatif tadi, nang ngono otoritasnya tenggene Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut wa inna syayatina la yuquna ila awliyaihim bijadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Cara hukum fikih pitik utawi wedhus niku supaya halal kudu disembel. Disembelih iku kudu kotul wadijen, sing hukum niku kudu keketok napa jenenge gorong-gorong kudu napa. Niku umpama fikih nganggo akal. Iku mestinya sing haram. Mane Kanjeng Nabi nanti terjebak, Mas. Wedhus iku nak mati, iku sing mateni sapa, Mas? Kanjeng Nabi yang lu, ya apa? Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram. Sing disembelih lewat tangan-tangan manusia malah halal. Lho yo regani pangeran Mas. Wah, sampai ada di ayat itu wa inna syayatina la yuquna ila awliyaihim liyuja biru. Setan
selalu membisikkan ning gone para kekasih setan iki wong kafir supaya iso debat Kanjeng. Iki Nabi tau pelabean di debat. Lah mas kuwi pangeran diregani. Kudune sing dipateni Allah langsung luwih hak. Kanjeng Nabi sempat meriang. Iki tunjukno bahwa hukum fikih yang kersane pangeran. Mergo umpama ora nganggo hukum pangeran, mestine sing mati langsung luwih hak. Mergo tentuan Allah langsung. Dulu nanti dia begitu dulu wa inna sayatina layu kuna ila awliya him diuja itu wa in ata'tumuhum innakum lamus. Kami kita di pulau masuk tawanan mubang-mubang itu pulau di kepentingan. Pensampai mengerti nak hukum fikih itu raiso tercerabut soko hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mau tercerabut di rumput. Ya, tercerabut di sini nomor. Karena banyak hukum fikih itu yang aneh. Itu tuh aneh tuh. Kadang cara etikanya itu aneh. Tapi semua itu jadi hukum dasarnya fikih itu. Ya aneh, tapi gue kersane pangeran aneh-aneh wis kudu kok apa. Ya aneh-aneh kudu napa? Sampeyan. Gue punya banyak contoh masalah haji, masalah umroh, masalah sholat. Sing cara lazime ku rasa malah darani sah. Sing darani sah malah ora apa. Ora. Wis terus percaya juga pangeran. Sale masalah najis nak darani makruh. Sekali kena kedah sidik itu makruh. Sekali go umbah malah najis. Jadi sing wis divonis makruh. Kok go umbah malah dadi nopo? Tapi nak nisana malah rapopo. Jadi amatir bawa. Jadi najis sidik itu kon buah. Tapi nek sakit malah rapopo. Mergo amatir bawa. Jadi misalnya ono telek manuk ning musala ning masjid sidik kon ngerti najis. Nak wakil nisan malah rapopo. 5 sakotin istirahat mergo ini mah tuh mau pakai, tidak sidik popo, nak pirang-pirang malah nopo. Ini kok itu pakai macam apa? Alam lu tidak dopo, itasau, tidak tasau nopo. Doh, tidak longgar dicilik no, nak cilik nopo. Cilik. Macam. Nanti orang ngakali, orang nak apa sholat was-was. Jangan-jangan uyoe cek nenggone nopo sarong ini, wong sing beser-beser. Ambil orang pakai orang ngakali, pokoknya nak bernuyo, kau nyirati baju yang ada yang sarong. Jadi telat-telat itu minongko siratane. Jadi pengirannya beda kali. Asal uangnya jelas-jelas be. Nak mamang be nonton, perlu be apa? Terus kalau muni telur, waduh makmu bengok-bengok apa? Sebenarnya ngotot, kayaknya dua kayaknya pokoknya dicoro-coro sih ngotot nih. Makanya Abu Hanifah itu uang paling balik loh. Masalah konsensus fikih Abu Hanifah paling ratau percaya. Tidak ono uang diutang, penggaweannya marung. Itu Imam Syafi'i itu dikurung, di penjara, benura penggaweannya marung. Kau utangnya radi sahur, ame nyati, dari Imam Syafi'i di penjara. Pokoknya uang kok masyur aleh, jadi masyur nopo. Terus Abu Hanifah orang. Nah, di penjara malah ada nyaur. Ya dibayar mau apa? Tapi nak dibayar dia kan terus nanti ke utangnya. Tapi nak di penjara ya malah raiso. Nunggu bata-bata ora berber. Penggemar Abu Hanifah itu Abu Hanifah menuso di penjara itu malah raiso nyaur orang kreatif. Tapi penggemar Syafi'i itu nak dibayar kreatif gak menmarah ayo kudu dimaksud aleh. Nah itu terus piye itu harus jadi penengah. Padahal orang kan semua kemarin tadi. Sitok muni maksud aleh. Sitok muni marah. Mana tadi? Lain sampai cerita apa itu bingung nek dok musa senior ya. Bukan itu apa? Senior. Yang pun ngoten. Jadi banyak hukum-hukum fikih sekan tetuane ngoten. Mane kula sering debat masalah fikih ngoten. Nanti yang sarungan isore udel, nggih. Sarungan isore udel terus kalau bina salat ora usah nganggo kaos dalam. Iku nak teng daerah kula sing fikih fanatik jaga rasa. Kok bayangno udel iku ora ketok, iku juga bayangno nak diinceng kok mriki napa mriki sono. Napa gulun pandi. Selagi ini diinceng kira-kira ketok. Niku dianggap napa? Dianggap kok aurat itu maknanya ora ketok kok kiri kanan samping termasuk kok
Wah, makanya wong kuno-kuno itu kan gak di kaos dalam, nak sarungan nanti dodol itu sirine itu. Yang kuno yang selalu itu sarungan tak dulu yang di apa? Kok asumsi ini tetap bincang kodul. Apa kayak itu lucu? Wala ya dulu an-nazar minal asfal atau misor di delok ketok ora kok. Saya maksudnya nak asumsi ketok kok misor. Iku napa? Orang baca, tapi tidak kodur. Nah, ini kasus kulon pun kiai rada modern tetap nggawe kaos dalam. Mergo nyatati sarungan dhuwur kok kaya wong napa. Tapi kalau hingga detik ini itu tidak yakin nak batal. Cuma ya yakin kalau dibenahi. Tapi tidak yakin kalau napa. So asumsi orang kok diceng orangnya. Ngomong kuno fanatik. Masalah yang kita udang dia mau sing fanatik. Kan iku wis ing kita ugi. Yo bisa selalu diakon natun pokoknya juga aja kita mulai nopo. Apa angger iki tau lah iki nopo. Awas. Wis kuwi iki bos seru-seru. Lah iku peke, ngoten niku nopo? Peke lek diturutin kuwi. Mitra karo-karo tenan. Perdebatan itu seru-seru tenan. Ini kalau cerita ini kan para Ramadan pun sampai cocok di rumah orang sing sering tak tahu ben oke. Wong kula lu sering sinau majmu. Kitab paling gede teng Bukit jadi kitab nopo? Iku 20 jilid. Terus sampean ora raine tok semeriang, ora raine. Komene maca. Ngomongane napa? Sampai nak ngaji Fathul Mu'in ini yang gede foto Ramadan. Itu wayah rumu saum yaumi syakki. Jadi nak dino syak niku ora oleh dipasang. Misalnya nanti puasa di Senin. Ahad ini disebut Yaumus Syak. Karena pangeran yo senane ge tebak-tebakan. Umar Nazilul Qamar muwalikur sing sitok nggo misteri istima. Jadi nak tepaan siga istima ya ora sida 30. Nak tepaan wis yo mung sida sama li. Pokoke 30 dino istitar yaumen ini terus jadi misteri. Walhasil pangeran ge tebak-tebakan sedino. Paham ya tanggal komari. Nah ketika yang musaki haram dipasani. Alasannya yang musaki pokoknya haram. Jadi sebagian sahabat darah yo ramalan kudu dipasani. Aku atuk dihitung matani Ramadan. Sini bang jangan-jangan sudah termasuk Ramadan. Aku ora kok. Ulama di sini saya waliah orang. Nak pancen Kanjeng Nabi ku nglarang. Atau aku ora poso, wis poso lesuwen, jebule cek haram mergo larangane Kanjeng Nabi. Contoh bicara kaya rutin barang cocok milih sing ra poso. Mulane khilaf teng masalah bodoh ora iso dianggap enteng. Kanjeng Nabi pancen hukum Islam yo ono sing ruwet. Si A kiai misalnya si A darani Senin iku bodoh. Sing sitok darani jek iku pilihane ekstrem kabeh. Kowe nak poso yo haram. Wong bodoh-bodoh kok. Ora iso sampe napian, kurang sitok wae tak poso. Wong trimo poso sedih. Lha iku nak pancen termasuk bodoh tenan, hukume poso napa? Nah, kula ya anut niku daripada kena haram. Lan kula termasuk kiai NU, mbok Kiai Muhammadiyah yo ora roh kowe wong alim. Sing jelas wae ana bodoh kalau ngarep kok kudu dibatasi. Kok gak kok bodoh. Lah nak bodoh tenan kula poso haram. Ya daripada resiko foto atau resiko apa? Betul. Apa pun itu kau lah, kau pernah mau ada resikonya kan? Resikonya kan gitu. Kalau itu termasuk bodoh, foto haram nombor. Kalau termasuk foto, bodoh. Kan potensinya sama kan? Dalam potensi yang sama, tentu kita kan oportunis kan? Milih apa? Milih apa? Itu tenggene majmuk diterang. Memang masalah poso yang musyaki dan poso akhir bulan Ramadan itu menjadi polemik ulama. Kalau ulama sing zaman sahabat ya milih poso. Alasannya jangan-jangan termasuk Ramadan. Ya aku asumu Ramadan. Saya kita milih bodoh. Jangan-jangan wis bodoh malah haram. Ada lagi nih Yusuf, biasanya aku mau sih gampang-gampang ya. Jadi pokoknya harus polemik, ya podo-podo masuk nopo.
tinggi tok. Ini karena tidak ada pilihan kayak dalam konteks poso bukan ada nopo. Begitu juga masalah mamang-mamang teng sholat teng macam-macam ada orang pilihan. Mulai sampai tak cerita ini masalah tawaful haid. Uang sing haid urung tinggi tok. Niku nak wayahe tawaf ifadah niki rumah lagi. Sing wayahe tawaf nopo? Ifadah nu ra tawaf rukun. Niku nak misale rung ing kita, nak ngenteni dene suci misale klotere wis berangkat. Niku ya ada dua ekstrim. Kalau wong akan tawaf, dia akan menabrak hukum tawaf wong haid itu haram, apalagi takut diberhentikan. Tapi kalau dia tidak tawaf dan sampai ing kita sangka tawaf nanti dene lunga, meninggalkan rukun juga sesuatu yang ekstrim. Meninggalkan rukun sesuatu yang ekstrim. Tawaf ngawur dalam keadaan haid sesuatu sing napa? Ekstrim. Iku sekarang kayak Sayyid Muhammad Biambak termasuk fatwanya ulama-ulama seluruh dunia. Iku disiasati. Awal mula wong haid niku ra oleh tawaf itu masuk kata tawis, masuk kata saya misalnya software wis puncem. Iku kalau ngenteni waktu terakhir al-yaksu. Terakhir nomor al-yaksu. Misalnya ngeten. Kalau dia senang haid, terus kloternya itu berangkat Rebo misalnya. Dia itu boleh memaksakan tawaf. Ngenteni dina Rebo sebelum berangkatnya nomor kloter. Jadi ngenteni waktu sing dene putus asa sanga nomor haid. Mereka naik waktu mepet dianggap dulu. Dene ra oleh tawaf mulai dina Senin. Mereka ana kemungkinan kok suci dina Selasa. Iku dikiasno kalian masalah Jumat. Misalnya kula jam 11 tesih loro. Jam 12:15 isih loro. Niku ora oleh salat zuhur. Kudu ngenteni putus asa. Ngenteni ternyata salat Jumatan wis salam. Niku ora oleh salat zuhur. Karena kalau salat Jumat selesai kan masih ada harapan setiap saat aku mampu sholat apa? Jumat. Jadi pokoknya orang ngakali pengiran ngoten niku kon ngenteni putus asa. Jadi diakali pokoknya butuh itu. Nah ditakoki pengiran dopen pun mepet Gusti. Wae iku butuh itu. Mun apa? Padha tali silbol nggih ngoten. Nek takono kipat sing biasa bisa ngaji oke. Tali silbol nggih ngoten. Men beter ora iso leren-leren. Iku nak sholat awal waktu ora oleh. Jam 2 ora oleh. Dari dhuwur jam 2. Mbok setengah 3 lagi sholat. Senajan itu tetap beda. Alasannya pun meh. Mbok alasannya dipotong. Ibu pakai, maksudnya kalau itu jadi kenapa? Oke. Ya tentu karena ini keputusan ngakali, pokoknya mulai mepet. Akhirnya dengan lah kiai modern saat ini mau sinau detail-detail ngoten. Dasar koalisi ya kedokteran. Penak saja. Semua yang berwong wedok. Haji, kalau mau tahu deh, sing kira-kira pas proses haji bebas, gak fakir-fakir yang diakali suci terus. Sing repot sing alim-alim kok 10 ora melok tahu itu kan golek hukume. Mulane dadi wong alim kok jan loro. Ngono wis mutusno ngoten bojone diuntali pil, klotere kabeh wis nguntali pil. Ambek jamaah diuntali, kok takok, hukume piye Gus ngoten. Untang ipil tidak ada noket ke ala. Lalu lakon ya takok ben marem. Lu ngoten lho kelakuane ngoten dilakoni sik nembe napa? Mergo dene ra iso bayang. Kulo ora iso bayang. Nak alami terus doket wayahe tawaf tawae hukum timbang ditakoki lho Gus. Kemane gak itu seneng terus duit berarti mergo perwatan ditakoki napa? Aja ada sebayang nanti. Kalau ilmu pas-pasan naik minta koi. Pak Yai kulo kait waya toa asal buatan. Pak Yai kulo kait waya sahi asal. Sumpah. Daripada sumpah pastikan saat proses haji tidak. Dan itu solusinya. Dan alhamdulillah itu di masyarakat konsensus. Rasa takbir tak bilang, rasa pergi. Kemudian lewat akal diterima. Ya itu ya seneng aja. Itu nak jual di pasar saya ngerapat kan, soalnya damai. Nanti dari alhamdulillah di Pulau Baca juga fatwanya ulama-ulama di dunia juga nggak apa-apa. Bahkan ulama akhirnya kalah, trik-trik KPI ya, nggak apa-apa jika mereka diajarkan pil demi ibadah. Akhirnya terpaksa. Wah, ulama itu kalah juga. Ulama lah akhirnya kalah, tukang ngakal-ngakalinya ternyata. Akhirnya mereka bilang nggak apa-apa. Pertama bilang labas, apa?
Wong sesuai hak sunat. Wong kula nu moco fatwa-fatwa terkini. Ya memang repot. Saya tidak bisa bayangkan. Perempuan itu kalau haji itu kan potensi head, entah 30 juta. Nah, sholat mulai enteng. Tetap keberatan, tetap keberatan. Misalnya oleh toa, oleh wah, keberatan. Wah, yo pinginnya oleh kabeh. Dan itu solusinya tidak. Terus hadis-hadis tentang Kanjeng Nabi dibantai itu zaman Nabi jadi beda. Dulu Nabi ketika Aisyah badhe haid tua ibadah kan pas haid. Tapi karena Nabi itu ketuanya dan terserah Nabi dia kan ngenteni. Ya Aisyah ya ngenteni tak suci ku ngenteni 6 dino. Sahabat ya anut saya seneng ae ngenteni bareng Kanjeng Nabi. Saya ini tinggal pesawat rumah. Jadi penak ulama saiki. Apa yang dilakukan Nabi itu kan dulu. Karena tidak ada masalah kloter. Sekarang ada masalah, maka masalahnya beda. Lalu umat Islam lebih beda Nabi ini. Iya, karena sumber Islam Kanjeng Nabi, ya kita dengan Nabi beda. Lewat Islam kok beda apa? Jadi ya kacau kabeh. Pokoknya pulang nggih kalih mengke. Banding sampean ya apa-apane tapi piye lho. Mana kalau cara ngomong pakai perkara ini aneh-aneh malah karo-karo. Ya tapi kalau tenang, mbek tiang-tiang sing kabeh tenang. Besok gak kamu ngepel tenang. Tapi sudah tetap tanggal, kula anggere musim haji, musim Ramadan itu ngerti hukum. Ya resikonya terkenal ngalim ditakok ini. Ya senenge wong sungkan ngoten tok. Nah wis ngono tok, nek mati wong ngalim wis duwe ora untuk kebagian dari rutin. Ora potongan, ora potongan. Sing tok sing level, mboten level terus ngalim apa urusan. Wah, terus niku contoh kecil masalah-masalah fakir. Terus biasanya pun ilatul hukmi itu dicari. Misalnya nggak boleh ke masjid itu takut talwis, takut diberati masjid. Jadi ilatul talwis diminimalkan atau dihilangkan lewat software yang canggih. Terus masuk. Ya soalnya kalau kita terbantah-bantah dari kiai, itu kiai itu lucu. Padahal kiai itu terkenal ngalim, tapi terpaksa bantah nggak pulau gitu ya. Tetapi itu loh, tawaf itu dimanjilati sholat, masih yo softekan itu gak nyibah, tapi nak tawaf itu kan kayak sholat, syaratnya kan suci. Ini dia tetap orang suci. Padahal podo sholat tawaf, berarti podo suci. Nah, tapi tawaf itu pelayan tinggi itu, podo sholat agak oleh orang sholat pelayan. Akhirnya dia ini gue ngakak-ngakak gitu, tangan-tangan bener jenengan. Jadi alasannya itu contoh khutbah. Khutbah itu dari muadzin. Al-khutbah kani fiha maqamu raka'ataini minat. Selama ini orang-orang fikih bilang syarat saya khotib kudu suci. Mergo khutbah padha karo besok. Nak salat wajib suci, khutbah wajib suci. Nah, salat padha mumun, khotib malah ngumpuli kabeh. Ayo, salat ora oleh omong, khotib malah mlepuk ra barbar. Ayo salat ora oleh omong, khotib tukang. Situ terus, wah, mungkin nek sampean rusak lah, pokoknya temen cerdas. Dadi bang ngene-ngene iki, sebab ora didiskusikno gak jelas. Ya namu atine ora ora karepe, pokoke didi-didi ngono ya ngomong, dene ora ora karepe, pokoke apalane ngono, al-khutbatan dia maka nguruk atene minat. Ora ora karepe maksude piye? Pokoke artine iku khutbah ning gone Jumat iku ngenteni 2 rakaat sing ilang ning salat. Mulane disyarat suci, mergo genteni 2 rakaat. Lah iki padha suci ini tapi wong salat wajib padha kula, khotib madhep. Wong salat ora oleh omong khotib mlebu gak bareng. Iki kursi salah. Malah lugu barang lebar. Soalnya masalah itu gue cerai. Mulane kula setuju model Zaid Muhammad, model ulama-ulama alim-alim saat ini, kasus Habib bin Sumit, kasus Habib Salim Azhari. Saya itu selain sinau takrib, terus beberapa sinau kasus Fathul Mu'in, Majmu. Juga sinau fatwa ulama terkini, termasuk fatwanya Syekh Muhammad. Saya itu punya fatwanya beliau khusus haji. Juga punya fatwanya Habib Zain bin Sumit, Habib Ibrahim Zain bin Sumit. Karena memang ulama-ulama yang alim-alim, yang klasik-klasik itu mau tidak mau ya punya tunduk juga sama fenomena zaman. Dan daripada jenazah dia sendiri tidak bisa, mendingan baca.
Ojo kok wotok ora paham wotok. Pokoke ngene iki pokoke mbangun ora tau maca ngene pokok. Ora iso, ilmu ten ora iso, Islam umur suwe rusak tenan. Mungkin waktu itu zaman Nabi kita beda dengan Nabi ini. Bantah-bantahan kalah dan itu zaman Nabi kita beda dengan sing duwe Islam iso pomak beda iki. Lucu kan ora sing bantah itu padha goblok. Gak beban kita beda dengan beda Imam Syafi'i atau malah beda. Oke. Semuanya aneh-aneh, yang sana itu. Dan kalau alhamdulillah, kalau nganti sana jadi sinau kita sing rong-rong pulau cilik. Ya jadi kalau khawatir orang ini kalau artinya meriah. Tapi kan pulau tidak sampean, artinya dia bertak lakonnya dia damai. Jadi rong pulau cilik. Gak cara prano harokat ya, kalau sampean moco, saling moco pedutan Farun cek tatim matun, buat titim matun, baru bisa sampai tampil tuh. Mau mana dia kadang nggak bingung. Imam Nawawi itu ngarang, kadang juga bingung. Ngomongan ngarang begini begitu. Sampai sarai yang kritik ngatin. Bah maksud tembiye. Ke Imam Nawawi di muadzab pola kaza, wafil majmu pola. Mulane takrib dewi kadang nyindir Imam Nawawi. Wan Nawawi pola fit takrib kaza, wafil muadzab kaza. Dalam sitok kadang yang majmu ini, kadang yang muadzab. Lah wong pinter ya pinter ngomong dari mana tadi lah. Ben wong pinter sing ngomong nggak ngerti itu lah. Ya karena itu tadi. Memang masalah fikih itu masalah kuluiyah, masalah dinamis itu tadi. Potensinya itu sama-sama ada. Apapun berkongkongnya sampeyan itu potensinya sama-sama ada. Misalnya itu tadi. Nak kue Senin iku mantep bodoh, pancen haram poso. Mergo matani dina bodoh ha. Tapi nak kowe yakin iku poso, yo bodoh haram tenan wong poso-poso kok bodoh. Tapi pertanyaan cerdasnya ngene, wong goblok iso yakin berdasar apa? Lha iku kan itu. Ciri utama wong bodoh gak iso yakin mek kelakuane dhewe. Mulane kula ndron kula yakin Gusti cek poso. Sing mung dasar yakin ku apa kowe bodhone gak karu. Mulane kula yo gumun be wong penak mun yakin ora yakin modal apa. Misalnya sing ahli kitab kan yakinnya berdasar bisa. Sing ronggolan langsung ya yakinnya berdasar ruh. Ya, undekne yo ora ahli kitab yo ora ruh. Ya. Jadi yakinnya berdasar apa? Ora berdasar kuotok bekongkong. Lah aku wong alim koyo aku didikte makhluk-makhluk ngene iki terus piye? Kalau sering jujur dari tiang buku, semoga aku mantap nak sesor. Betul. Jadi toh, aku mantap semoga sesor bos. Ya tapi ya nak kau, tapi tak pamuk, aku malah tak pisau itu. Jangan kemulama, aku atur bodoh-bodoh. Tapi kunonya yo kan yakin modal apa? Nah ahli hisab kan modal hisab misalnya yakin. Jelas istimewa dino akad, wah itu serong derajat setengah. Wong derajat yang kena didelok mulai keluar, nah kan mantap. Dadi jenis ngene ora tak kok kula, kowe wis mantep. Sing apa wong kotok-kotok. Muga-muga sing ngaji iki tobat itu geman kotok nampa ilmu. Lah masalah nikah iki ngoten iki. Persis ngoten. Ulama sing melonggarkan nikah sampai kados Daud Adun ini pertimbangannya ngoten. Abwab nikah harus dibuka selebar-lebarnya karena taruhannya berat. Nah, itu kongkong rawan di mengenai sing ra kena dibuka kan hanya satu bojone wong. Kok repot itu sering dikelah dhewe ra iso. Lan kaya Arab Saudi kasus TKW sing bojone wong, entek oleh ngelah ora cuma tertolong dari kabare ning Tangerang wis dirandakno niku status gender. Kok wong Arab ngerti nganti status bojone wong dikelah pekih paling aneh lah ora ana rondo dikelah pekih aneh-aneh sithik kan iso. Maksudnya diakati nganggo wali rano hakim wali ini bapak rano yang dianggap wali boleh bulat-bulat sedikit kan mungkin. Kalau dibandingkan kalau tidak nikah itu mesti zina, itu banyak syarat nikah terus dilonggar, mergo taruhane timbang. Tapi ketika kowe terlalu longgar yo keliru. Ciri utama nikah itu jane mawaddah warahmah. Nabi zaman sugeng ciri utama nikah ulit tanasul, kanggo ngekang-ngekane umat Nabi. Iki gak urusan seks, urusan
Ya, jadi kue terlalu munggah yang tentang syariat Nabi, ciri utama nikah kepengin golek turunan, padahal itu mau sektor. Tapi kue terlalu ngekang kok nak nganti keturunan zina, kue ya diamuk kanjeng Nabi piye lek nganti zina lek dong. Ya pilihannya hanya itu, terlalu dibuka takut etika nikah hilang, terlalu ditutup kok kebablasan. Masalah-masalah fikih itu selalu begitu. Mulai dari Imam Nawawi, tenggene Masmuk, masalah-masalah fikih itu masalah takwa. Nak wong takwa wis bener iku duwe pilihan dhewe. Nek sing ra bener kentekan malam ngandani perkarane yo ruwet. Bena jane ben. Antara bena tafrid wal ifrad. Kebablasan rene yo elek, kebablasan rene nggih napa? Enggak punya pilihan. Nggih, mboten gadah napa? Iya. Kalau terlalu dibuka nikah nanti etika nikah hilang. Kalau terlalu ditutup nanti keturunan zina juga bahaya. Begitu juga masalah Ramadan, masalah zakat fitrah. Oh, lagi sering sebut masalah zakat fitrah. Nanti dihitung sebagian kiai sing ahli itu. Iku sakmut zakat fitrah 2,5 kilo. Nanti ada di 2,5 kilo. Aku tahu dihitung orang terus pasti 2,3 kilo orang nanti 2,5 kilo setengah. Dijawab loh. Terus gue hitung senang itu, saya hitung detail. Ya tapi mau dihitung mau coba aja uang. Ilmu medit kok terus. Di panjang nyata, nak dihitung tentang itu panjang orang nganti 2 kilo nopo. Iku orang lo sing ikhtiyat tolong nopo. Tapi masalah itu gini, dia sama-sama masalah. Nah di masalah detail gini. Ada orang sing delalan duwene iku ra nganti 2,5 kilo, misale 2,3 kilo. Kuwe wis kadung darani zakat fitrah 2,5 kilo. Ra terus hukume ra wajib. Godene ora duwe genep 2,5 kilo. Jadi medhit yo ono gunane. Artinya gini ya. Hitungan detail ini penting karena ada kasus misalnya orang hanya punya 2,3. Dengan kamu hitung hanya 2,3 dia tetap wajib zakat fitrah. Sementara kalau kamu bulatkan 2,5 dia tidak wajib karena tidak punya genep 2 nopo. Jadi medhite ya apa nanti. Nah ini ya pakai ngoten niku napa? Lho enggak ini cerita hukum. Kalau kamu terlalu pakok bangrong 2,5 kilo, nanti menguntungkan orang yang hanya punya 2,3 karena tidak wajib berkodine 2, tapi nak kue darani 2,3 itu sing sah, yo ngajari wong mer. Oke melanjut. Yo ngajari nene, yo pasti 2,3 tapi ngetoknone 2,5. Ya mosok ora oke model ngono. Imam Syafi'i itu sama larang, Imam Syafi'i itu nakal, nah istiadat itu nakal, tapi nakalnya wong alim juga cerdas. Nakalnya wong alim nopo. Imam Syafi'i tak ceritanya, dia nak istiadat itu kadang urusan jima, sama tak cerita. Imam Syafi'i itu pertama imam yang mengatakan wong poso itu junub gak apa-apa. Jadi kena bareng ngeloni bujum, utawa sing joko-joko bareng inzal itu turu tangi jam itu kok inzal itu rapopo tersah. Wong poso dalam keadaan junub nopo. Ini dari Imam Syafi'i mau perkara jima tok. Imam Syafi'i ditanya Imam Ahmad bin Hanbal, apa alasan Anda ya Imam? Ya Abu Abdillah. Itu dari ukhillalakum lailatas syamir rafatu ila nisai. Uangmu nak bunyi, iku oleh ngeloni bojone. Amane nak bunyi oleh jima. Padahal sing diarani bunyi asodiku di akhiri juz'in minhu. Sing diarani bunyi termasuk detik terakhir dari bunyi. Jadi misalnya terakhir bunyi jam 4:05 menit, itu dalam keadaan jam 4:05 menit bojo cek kok keloni. Iku cek oleh asal cek bunyi cek. Jadi yang namanya malam itu asodik di akhiri juz'in. Kalau asal malam cek oleh jima, konsekuensinya kan dalam keadaan berjima urung sempat hadus. Berarti di konsekuensi dalam keadaan waktu subuh ijek keadaan juga. Mestinya nak pangeran darani supaya poso itu wajib suci ini. Bengi 1 jam sebelum berakhirnya malam. Lagi Imam istighfar itu perkara ngono tok jule. Nyatane Quran kan enggak ada 1 jam sebelum akhirnya malam masih boleh di. Oleh kan asal yang namanya malam tidak oleh. Dan itu punya konsekuensi pas subuh ijek no ngono wong junub pas poso iku ora yo perkara iki. Ulama ini mantep-mantep masuk akal juga. Maksudnya ya cocok nomor siji masuk akal nomor cocok. Jadi kan iku ngene jenenge masalah apa?
Sing repot Imam Syafi'i bantah-bantahan Mbak Ahmad bin Hanbal. Akhire muridé ra nurut. Nganti saiki ra nurut sing utama. Gue perkara ini suatu saat ini benjamin sekali-kali bermati wonten wong bisa tekon. Ya Rasulullah ahlak tu kula niku rusak. Wa ma ahlakaka apa yang bikin kamu rusak? Wa qatu imraati tina hari Ramadan. Kula niku jibak bojo kula pas nahari napa? Ramadan. Jadi kanjeng Nabi, yo nek ora ono merdeka ana budak apa. Boten gajah kanjeng Nabi. Foto orang ulang. Foto biasa mau terus imam malah foto napa? Ulang ya kan malah kalau nak foto kanjeng Nabi beri 40 bawur. Jujur aja. Yo nak ngono ngekeki wong mangan suwidak wong larang. Ngekeki mangan wong larang kan tidak. Kena dinten. Yo tanggam paling larang kula paling marah ya. Suwidak wong larang keimanan. Kena dinten ya, kena tanggam. Pulau niku teng kampung paling kere tukang jimat. Bertolong kere hiburannya nopo? Kalau ada orang kere anak-anak akeh-akeh. Tapi kalau nak wong sugih mall aku mlaku. Lah ora ta, Bro. Tapi nek ngoten iki. Malah nek ngabekno wong sugih iku gampang, hiburane kata ngabekno wong larang kok angel. Hiburane namanya nopo? Paling marah tuh kula akhirnya kali yang sing lucu kamar ikut seorang digital apa kan tak kok ada tak keranjang ya tak keranjang itu kurma dia iki karena wong paling marah nih gue paling marah tuh ya pangan kue tak keluarga mau wakil apa sila pengen hanya jima sing duwe sanksi rumah nomis hanya jima sing duwe sanksi poso rong wulan utawi merdeka ana budak poso rong wulan untuk ngekeki mangan sida wong hanya jima karena yang ada hadisnya. Tapi nak iftar sing tidak jima, ya iftar yang tidak jima, enggak kena sanksi begitu. Misalnya tanpa udur lah kowe mangan, gak kuat poso lemes terus ge saringi. Atau gak kuat poso lemes mangan, iku gak apa-apa. Jare Imam Amal Muhammad menentang, tidak bisa, itu hanya contoh. Kebetulan kejadiannya wong di andai kan Nabi dilapuri wong, ya Rasulullah, kalau esok-esok ra kuat poso, padahal tak jadi gak kuat. Terus sarapan, mangan tongseng. Mesti Nabi lah yang ngamuk, kurang ajar, gak poso-poso, mangan apa? Tongseng. Tapi kejadiannya wong jima, Nabi mau hukum wong jima. Andai kan mau mangan lah, Nabi mesti menghukumi begitu. Cara Ahmad bin sehingga Muhammad mengatakan semua iftar, semua pembatalan puasa yang tidak karena undur, sanksinya kayak kasus jima dalam hadis wong ditolak tadi. Imam Syafi'i menentang, enggak bisa. Masalah takdir, sanksi layu soalnya tidak bisa digeser. Mulane terus dari kritikus Imam Syafi'i nak ngono dia kali, nek kebelet mangan sih. Naik kebelet mangan sih. Sehingga pembatalan puasa lewat makan dan itu tanpa sanksi. Setelah itu jima wis bebas kan statusnya tidak puas. Itu terus penggemar Imam Syafi'i meriang. Karena nanti ada yang pakai trik ini gitu, paham ya? Pakai trik ini. Tapi wong Syafi'i setuju mek pendapat Imam Syafi'i karena bagi wong Arab sing kebelet ana solusi. Nek kebelet mangan. Dan mangan jima nanti sanksinya nyaur sedino. Tidak ada ekstrim. Nah langsung napa? Kalau mau tentang sarah-sarah penggemar anak sinten Syafi'i dan Hambali iku dulu. Karena kaya sing bojone elek ora kepikiran gambar nopo. Kok pikir ratu ya kok rino. Malah penak. Nak contone kanggo wong mane bojone elek berkakak nek tak iki. Kenapa yang pulau wong alim malah ra kepikiran wong alim nak foto mulang terus. Ora kepikiran iki mampu dino apa? Mulang malah nak foto kilatan malah dipelor. Kiai nak foto-foto malah napa? Wong kitab khatam setahun nak foto kon khatam tahu. Malah ora kabeh dadi kiai nak napa? Mulon foto kiai tertutup pun jek Gus kula patan khatam niku mboten napa. Kemudian kepeksa-peksa ini dong. Pak, kata sini cerita. Ahmad bin Hanbal juga ada benarnya.
Karena hukum yang terjadi karena kejadian itu juga bisa dikiaskan dengan asumsi kalau yang beda juga hukumnya sama. Misalnya Nabi pasti orang sing laporan, ngaji Nabi kalau poso-poso, buatan kuat terus hati terus mangan tongsek, seputi kan Nabi tetap mukanya Nabi dibuka kan kira karena melecehkan bulan apa Roma. Lalu kalau kata cerita tengah sini aku gak ada cerita no santri, kucing jogeman nangani bojo, nangani nganggo tangan. Tidak ada mantul ibu ini di suwaduk. Sing diharam kiai itu nganggo tangan, nah nganggo sikil kan gak haram. Ngoten wae repot ora ono. Ya misalnya peraturan foto sapi dilarang pacaran, Pak Yai kalau langsungan parah repot. Jadi nanti juga membuka. Ayo repot tenan. Artinya kalau sanksi gak bisa dikiaskan nanti repot. Santri gak oleh ini terus mboten niku ini dengan repot. Makanya ya ada benarnya mazhab Hambal semua bentuk pelanggaran asal tanpa unsur itu sanksinya kayak jima dina hari karena kalau kayak Imam Syafi'i itu diakali wau mangan teh lebih ini perkara tenang. Ini cerita ketiga masalah mudi Mustafa. Orang itu boleh tidak puasa kalau bepergian. Kalau nopo, nah saya ingin uang sing pegawaian rumah atau supir tronton. Kadang-kadang dibantah supir bedino nopo, rumah. Kalau ada juga motor gue kalau ngerantau neng omah, ya neng omah pas gue apa haram nopo, pas neng omah pas nopo, bodoh haram nopo. Ini cara amat melampar enggak. Semua pekerjaan itu enggak dianggap sampah. Jadi misalnya gue supir bis Indonesia atau supir bis mereka nopo, pahala kencana nopo itu ya jenenge kerja orang lupa. Nah caranya lu orang enak orang kotor terus. Dari Imam Syafi'i yo orang pokoknya lupa ya tetap nopo, ya tetap oleh kak. Kapos, bagus bener di parah tenan anak banyak. Supir bis malah atau poso. Terus apa oleh raposo. Lalu itu jadi polemik sampai sekarang. Ulama-ulama di dunia pun jadi polemik. Kalau dikatakan tidak boleh, upiwe jenenge lu nak diarani. Ya repot. Ya akhirnya nanti saya ini bantah-bantah. Dan nanti kira dewe tenang aja tidak apa-apa. Sing dadi polemik iki tenang ae biasa apa. Ora foto mental, ora perkara hukum. Ngene ora foto wis mental ora perkara apa. Artinya sing saleh tetep foto tenaga nyu. Tapi pakai mugi sapa? Mergo sing saleh ambo dipiki wis poso. Sing ora saleh tetep kadang ulama klirune kan kono sing lakoni dhewe baik-baik saja kok dene debat. Supir sing soleh ora tetep foto ora datang lunga. Sing ra soleh tetep lha ulama bingung-bingung golek takbir, wong hukum sudah berjalan sendiri. Ana kula sakniki rada dadi ulama jakek perkara niku. Wong sing lakoni tenang-tenang ae kok ngene kon iki. Goblok ta ya. Enak sing kasus jima aku tertarik. Tertarikku kan iso diakali ngombe sik. Wah iku nak tenan di perkara tenan iki. Maksud itu terutama wong Arab niku kan terkenal ngoten. Wis jenenge dibuyu kasus wong Arab kan gak kebayang, cara wong Jawa ora kebayang. Wong Arab kebayang foto-foto itu sepati jima kere di sana wonge. Ya bariku wong lugu lapor ke Nabi. Ya Rasulullah ahlak tuh lapor meyakinkan nih ahlak kula niku rusak. Rusak apa? Waktu itu imro'ati kena hari nopo. Mana awan dari Nabi kula jima. Mesti kuat. Dari Nabi yo sama mesti kalau budak mboten kuat. Poso rong wulan malah bawel Gusti mripat kula. Poso nopo. Yo wis takon wong malah kula paling melarang repot. Kere melang. Pun repot ngadepi kok. Tapi dari Imam Syafi'i khusus jima. Kalau iftar yang lain, pembatalan yang lain tapi masalahnya kan menjadi repot tadi dia kali tadi. Nomor dia kali tadi. Untuk balik zakat bulan Imam Syafi'i kadang gitu. Oleh ashabnya ngerti zakat wedhus misalnya 40. Syarat ikuti setahun. Sampeyan aku pengen rawasit gampang. Gerape setahun sebelah
Oh repot. Lane jarine sing nyarai ikhya. Nak kowe ngakali pangeran ngono, sebenarnya dilebokno tong, dilebokno napa neraka. Pangeran ketika takok, "Lho, Gusti kula nate nglanggar hukum jenengan kok mlebu neraka, tak mlebu kowe itu mlebu napa?" Jadi malaikat juga menyediakan trik untuk menghadapi wong sing akeh napa. Ya repot, kalau nggak terus bener dia. Mengeran lah bejak tebak-tebak. Ya wonten mawon cerita mengenai niki ngaji ilmu gitu. Supaya sampean tambah ngerti ilmu. Jadi masalah-masalah fikih, masalah itu memang nggak lepas contoh hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mau balik tentang andekan wong sing biasa lunga iku takwa, toh yo biasa poso banyu. Sing biasa ora poso senajan to atas nama rukhsah di safar, ora lunga lah ya ora apa. Jadi ujung-ujungnya pola yang fakir itu menjadi tidak ada gunanya ngadepi wong-wong sing sebenarnya di malakah, sing malakai apik ya berjalan apik. Sing fakir lagi berjalan nampa. Lah opo kekangelan golek takbir. Wah, nggih ra opo kaya ribet-ribet pas. Wis cepet geger ke kanca. Sing ngakoni tenang-tenang. Jadi kula termasuk ulama sing gagih, mun boten tertarik ambil hukum sosial sing mun berjalan. Nyatane supir-supir nate mondok teng Bogor iki kathah santri-santri sing ora sida dadi kiai dadi supir iki pirang-pirang kerta kok. Cek wae. Wah, saya nak buka mampir gitu, coba kan dari sini buka iya, coba. Soalnya macam sih, mulan ya. Gitu itu, kayak kalau nak yang santri-santri yang terabakan ngalim, soalnya tuh macam sih, mulan. Nak salah nggak nak ya. Salah macam nganan sih, sama. Orang beruti pakai kan, salam sing wajib, nggak sing pertama. Jadi misalnya bari iku ngentut, iku sholatnya wis nopo? Mulono. Ngono alasannya yo akal-akalan tok. Artinya akal-akalan ngeten, ora ana Qur'ane ya ora ana hadise. Tapi masuk akalnya ngeten. Kanjeng Nabi sing duwe Islam sing mau ana wong wani beda nang. Lek ra ngajar. Jadi kita beda dengan apa? Oke, iki. Itu dengan sapi ra sopan kita beda dengan apa? Oke. Bahasa Arab salam niku jenenge tahlil, napa? Mulane tahlil tiyang nampun haji, nampun bebas kan jenenge nyukur rambut jenenge tahlil. Maknane bebas. Wis napa? Bebas. Bahasa Arab salam niku tahlil utawi berarti sekali salam niku dianggap wis keluar contoh salat. Lha iku salam pertama iki darani tahlil, keluar contoh. Wis keluar tenan. Sebab itu bariku ngentut dia tetap jaga sholatnya. Dan tapi musyawarah wong awam kan salam pun gitu. Lah misalnya orang kamu bantang ini, kok gak ngene wes? Sing jarane tahlil, itu ya salam kedua. Lah yang pertama jadi ngopo? Nah sing mbok arani tahlil salam kedua, sing pertama kan kudu ono jenenge to. Lah kok tidak nopo yo? Kan tetep mbok janakno tahallul awal, halal pertama. Yo wis jenenge wis. Nah jenis halal yo beda. Mungkin kalau nak mau tidak cara itu sudah bisa. Alasannya itu masuk akal dibatarakan, tapi orang dalil ya sini. Pokoknya mulai. Cuma mengenai dok. Nah bersalam pertama kok ngentut. Iku rasa sunatan salam kedua. Tapi masuk akal karena salam berkadung dari tahal. Mana nih tahal loh? Apa meneh niate salam iku kon assalamualaikum kon niat nyalami wong ning kanane. Padahal ciri utama salat ku batal nak niat nyitopi wong liya. Nganti saiki oleh nyitopi berarti dianggap wis ora salat. Paham? Jadi alasannya masuk akal. Salat itu selalu batal nak nyitopi wong liya, midakoni wong. Padahal saiki assalamualaikum kon niat. Tidak tahu kan. Paham ya? Tak kena apa kok tak ya pancen wis ora to. Wis ora napa? Mane kula niku santri-santri kula seneng desa kula nggih angger imam salam pertama itu ngadeg. Tapi nek sing fanatik Islam iki dari salam napa?
Kalau kadang waras, kadang boten, pokoknya. Tapi intinya mah nggak apa-apa. Kalau imam sudah salam pertama, itu kalau makmum mau lepas, ya lepas saja, nggak ada masalah. Karena yang diarani salam pertama sudah taluk keluar dari sholat. Mengenai kasus haji, nampun ini diarani rokok tahalul. Tapi haji kan ada urutannya, tahalul awal, hanya boleh ini, tahalul sani, bertemu. Jadi sholat kayak haji dia. Tahalul awal pemanasan, tahalul tani. Semua kafe darah ini sing rukun namun atas 5 pun. Lu pakai aneh-aneh. Gue ketemu jadi sopo orang sopo ngono. Mergo kadung darah ini tahal. Sampai kuduan. Sholat debat meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah baru kantu debat. Dari wong sing fanatik kan. Wah baru kantu salat mayit. Salat koyo salat apa? Sing kita. Oh, nabi yo baru kantu sampai lon. Mana wonten cerita. Ini cerita tapi lucu. Suatu saat ada kiai yang biasa diadat NU sehingga kadang aneh-aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ditambahin apa? Kanca kiai ini sing rapati itu gak terima. Ana salam sampai apa? Salam. Widah sedek. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa salam. Mangkele biasa. Lah yang Allah disifati taala gak terima. Allah disifati taala kan normal kan? Normal kan? Jenenge Allah mesti nopo? Tapi urusan itu asing. Nek kupinge wong sing niku napa? Wareng giliran sing rapati ana tidak. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Wabarakatuh. Wes pokoke duwe be. Suwe-suwe kok ora salat kok. Assalamualaikum tanpa wabarakatuh. Ora kok. Wah, ada atur ngono kemprok kabeh. Aku repot. Wong nek wong asobia ngono apa? Lan kula ngerti kok jenenge ta Muhammad ya. Kak wong alim. Pakarane tak pun cerita-cerita ngoten ruwet. Soale kula seneng kabeh wong Islam anggere sing boten Ahmadiyah, soale salame ngalor sik, soale sing normal-normal wae. Mergo kula bolak-balik berkumpul polemik boten itu lho. Ya pun paham ya, jadi sampai berketot masalah-masalah fikih itu sebetulnya jalan tanpa hukum-hukum sing detail karena malakahnya orang-orang ini akan